Mejuah-juah, salam sehat, salom man bandu kerina, Moria si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Meriah ateta, seh paksana kita banci ngelakoken PA-nta, ncidahken kesangapenta banci katawari paksa pe ngerebakken diri man Tuhan, bage pe katawari paksa pe kita banci ndatken kebenaren katana, guna sipakeken sigeluhken i bas kegeluhen enda. Anem gia tetap silakoken secara media online, tapi tentu labo ngkurangi kiniulin, kehamaten, kemulian si persembahken kita man Tuhan. Sebab tetap semangat, ersada kusur syukurta guna kemulian Dibata. Mari ersikap kita ku bas PA-nta sekalenda, janah i bas penghujung PA-nta enda kari, situtup kari alu sada kegiatan agak meditatif kari silakoken ia, e maka sibuat posisinta si cukup rileks, anem gia rumahta sekalak-sekalak kita, sijaga ketenengen, usahaken gelah banci sikap kita ngikuti PA-nta sekalenda. Mari dage, bengket kita ku bas PA-nta enda, sipenagih lebe ende-enden pujinta man Tuhan i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 296, 296, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Man bandu Jesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, lit si sampat-sampaten. Erbuah kata ni Tuhan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata ni Tuhan, bas kita anak Tuhan. Geluh si tatang-tatangen, kita radu megegeh. Nggit kita ngalemi salah, pusuh dame meriah. Erbuah kata ni Tuhan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata ni Tuhan, bas kita anak Tuhan. Ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si ngkelengi kami tetap lalap seh rasa lalap, janah si njujurken kesempaten man kami i bas kejuah-juahen, ngelakoken penelahen Alkitab, ncidahken uga tedehna ate kami nggeluh tetap rembak ras Kam. Bage pe mesikel kami ndatken kataNdu, guna igeluhken kami bas perdalan kegeluhen kami i doni enda. Bujur Bapa, anem gia ilakoken kami secara pedauh-dauh daging kula kami, tapi nehenlah pusuh ras ukur kami ersada mpermuliaken Kam. Bapa, sampat Kam pe kami alu KesahNdu si Badia, i bas ngelakoken PA enda. Gelah alu bage, Kam me si terbegi ngerana man kami. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si labo ngena ateNdu, kerina si nganggu kami. Dingen Kamlah si ngerana man kami arah bahan PA kami enda. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Moria si nikelengi Tuhan Yesus, Nats si jadi bahan PA-nta sekali enda ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Matius. Matius pindu 5, menaken ayat 43 seh 48. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita mperdiateken natsta enda. Matius 5 ayat 43 seh 48, bagenda me isuratken, engkelengi imbang-imbang. Enggo pe ietehndu kerna ajaren enda. Kelengilah temanndu, janah elem-elemlah man imbang-imbangndu. Tapi genduari kukataken man bandu, kelengilah imbang-imbangndu, janah ertotolah man Dibata kerna kalak si erbahanca kam ngenanami kiniseran. Alu bage kam enggo jadi anak-anak Dibata. Sabap labo saja man kalak si mehuli ibereken Dibata matawarina, tapi pe man kalak si jahat. Bage pe labo saja man kalak si bujur ibereken Dibata udan, tapi pe man kalak si la bujur. Sabap adi si ngkelengi kam saja ngenca ikelengindu, man kade Dibata mbalas perbahanenndu e? La kin kalak si muat cuke pe bage ka nge perbahanenna? Janah kai kin lainna kam ras kalak si deban, adi ras temanndu saja ngenca kam siperkuanen? Kalak si la nandai Tuhan pe bage nge perbahanenna. E maka kam arus serta, bagi Bapandu si ni Surga pe serta. Enda me kata ndai, tetap erkeleng ate, tanda pasu-pasu. Cuah-cuah, salam sehat man bandu kerina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Judul perikopta enda paling mungkin tidak enak ini. Subuk i bas cuping, apai denga ndalankenca, engkelengi imbang-imbang. Engkelengi temanta pe masih ekstra latihen denga kita terus bage kin, engkelengi temanta. Bahkan si ndeher ras kita pe, engkelengi perbulangen kam Moria, engkelengi anak-anak, engkelengi sangkep geluh, ikut je ajinta semetua, ikut je perberun, peredan, percimbangen, langa denga ka radu ras perpulungen-perpulungen kerina, teman meriah tengah-tengah masyarakat, teman-teman sada pendahin i bas pendahin, tetangga ras erbage-bage. E pe kita ekstra latihen denga terus engkelengisa, apai denga kita isuruh engkelengi imbang-imbang. Tapi catat dan garis bawahi, justru inilah tanda khusus dan tanda istimewa man anak-anak Dibata i bas kegeluhen enda. La kita erbanding ras agama-agama tetangganta, tapi kita harus mencatatken dirinta bahwa enda me si isuraken Tuhan. La ngerana ndai secara agama, tapi secara kegeluhen, tingkah laku, moralitas, pemahaman. Adi temanndu ngenca kelengindu, pengalo cuke pe bage nina. Adi teman-temanndu si bagi ukurndu saja nge, ia kalak si la nandai Dibata pe bage nge, sikeleng-kelengen nge ia nina. Alu bage enda perlu sigarisbawahi Moria si ikelengi Tuhan, maka justru tanda yang sangat kontras dan nyata, jelas, dan tampil beda i tengah-tengah doni enda, kuga kita mampu menyatakan kasih itu bukan hanya kepada yang berkenan bagi kita, tapi juga justru yang dipakai dalam judul perikop bahasa Karo sekalenda, kai si gelari imbang-imbang. Lang tek aku, labo min kita rimbang-imbang i bas kegeluhen enda, tapi paling tidak harus disadari bahwa jelma si kalewetta tentu adalah jelma yang tidak sempurna bagi kita. Kita pe labo sempurna. Perbulangen pe labo sempurna, anak-anakta pe la sempurna, sangkep nggeluh pe labo sempurna. Jadi labo sempurna jelma si kelewetta, termasuk kita. Jangan berharap orang bisa berlaku sempurna. Pasti ada kehilapan, pasti ada kesalahan, pasti lit lepakna. Enggo lit lepakna, lit salahna, em kari si erbansa turah, nembeh, elem-elem, janah si klasifikasi kalak si erbansa tondel usur ukurta e desken imbang-imbang lang, imbang nina bas Pustaka Si Badia, nina Padan si Mbaru, maka imbangta e me penguasa awang-awang si la teridah, iblis e imbangta e pe situhuna. Labo teman-teman, tapi maun-maun wujudna tangkas bas teman-teman si kelewetta e desken imbang, tapi sekalenda em ilumbaken harus sikelengi, Moria sikelengi Tuhan. Janah iarapken kari maka kenca kita erpea enda, maka engkelengi imbang-imbang ndai. Je, mungkin umputenna bas imbang-imbang e, kalak si la bagi ukur, kalak si tondel ukur si ukur tabanna, si ceda pusuhta, si ngganggui perdalinen geluhta. Maka harus yang bage i bas engkelengi ia me justru bagian dari tugas panggilenta, e me mberaba pasu-pasu. Itulah makna berkat. Janah adi enda sigeluhken tek kita, maka lanai kin lit elem-elem nandangi kalak si la bagi ukurta ndai. Jadi bas la lit elem-elem bas man kalak si deban, enggo leben kita sehat, mage kin enda dame pusuhta. Terdauhen mari anjar-anjar sinen perikopta enda, bahan peanta enda ingin. Maka natsta enda adalah bagian dari khotbah Tuhan Yesus i das uruk. Jadi harus siidah bahwa langsung i bas babah Tuhanta Yesus nari me kata-kata enda luar desken khotbah. Labo desken khotbah. Adi bage tentu lanai perlu keragunta kerna kebenarenna, mage kin. Lang aku rusur ngo khotbah. Tapi kenca dung khotbah e pe kukaji-kaji lah ndai lit lepak pengeranangku. Bagi kusuraken e ndia bagi teman, so banci kang salah pemelas, ape ka pemegi, mage kin. Banci kang pas pemelas, la beda ka pemegi, dinamika soal khotbah ras megi-megi. Tapi enda Tuhan Yesus me si khotbah. Alu bage soal kebenarenna, lanai perlu siraguken, mage kin. Pusuhta ras ukurtalah ersikap guna ngaloken kebenaran kata enda. Janah man ise situjuken e, e me igelari kari e me anak-anak Dibata. Jadi, ya, baik zamannya Tuhan Yesus dan juga hari ini, adi kita anak-anak Dibata, bagenda me orat nggeluhta, engkelengi imbang-imbang. Ya, tentu umputen si debanna kerina, ma bage kin nge Moria sikelengi Tuhan. E maka, natsta enda, Tuhan Yesus enggo cidahkensa bahwa i bas doni enda, i bas kelewetndu ras pada saatnya itu, dia berbicara tentang pemahaman yang dipahami oleh Jahudi bas jabaran Taurat nari. Jabarenna nari nge, seh maka lit pengajaren ibegi maka, "Kelengilah temanndu, janah elem-elemlah man imbang-imbangndu." Ya, memang kondisi kalak enda tading adalah tetap lit i bas permusuhen secara politis pe, mage kin perang la erngadi-ngadi, mage kin. Jadi, kegeluhen kalak enda tentu pasti dikondisikan sedemikian rupa seh maka paguh persadanna luar biasa, sikeleng-kelengen kal ia ras bersama untuk menghadapi musuh-musuhnya. Jadi, la kita berhak untuk menyalahi atau membenarkan orang lain, tapi marilah sigeluhken bagi oratna geluh si pindoken Tuhan man banta. Maka, nina, berbeda dengan yang kam pahami selama ini, berbeda seperti yang kami hidupi selama ini, maka sebagai anak-anak Allah, genduari kukataken man bandu, kelengilah imbang-imbangndu. Ertotolah man Dibata kerna kalak si erbansa kam ngenanami kiniseran. Ya, ini cukup luar biasa ini. Si erban mehuli pe maun-maun lupa kita notokensa, mage kin. Kalak si nampati kita pe maun-maun lupa kita notokensa. Apai denga justru si erban la mehuli man banta, si banca ceda ukurta. Tapi itulah. Karena inilah kekhasen, kekhususen, tanda yang istimewa yang ada pada anak-anak Tuhan, bage ka e nge kin. Adi bage kam enggo jadi anak-anak Dibata, tena. Sebab labo saja man kalak si mehuli ibereken Dibata matawari, udan ras debanna. Mari kita melihat bahwa justru Allah yang mengasihi kita itu ras enggo mpekuanak kita jadi anak-anakna, jadi sikerajangenna, alu mereken anakna si tonggal. Perbanna maka kita ndatken kesempatan jadi anak-anakna, tapi Bapanta ndai pe mereken keleng atena man kerina si kelewetta enda, matawari, udan, man jelma si nterem. Si labo padah kita, man Dibata sendiri pe langa bo tentu bagi ukur Dibata, tapi berekenna matawari. Tandana keleng ate Dibata. Adi bage la berhak kita untuk membatasi kasih Allah man kalak enda. Terlebih kita enggo idilo jadi alat pasu-pasu Dibata. E maka ku ja ate Dibata keleng atena isehkenna, la banci lang jadi aron Dibata kita nehkensa. Anem gia inganna nehken pasu-pasu e adalah kalak si justru bansa cengkal ukurta, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi perenungenta i bas paksa enda anem gia mesera kal e me, tapi mesera pe em tanda kita anak-anak Dibata. Dibata mereken si mehuli matawari bage pe man kalak jahat. Labo saja man kalak si bujur ibereken Dibata udan, tapi pe man kalak si la bujur pe iberekenna. Adi si ngkelengi kam saja ngenca ikelengindu, man kari Dibata mbalas perbahanenndu e. La kin kalak pengalo cuke pe bage nge, pengalo cuke paksa si dianggap adalah kalak perdosa kal. Erdosa ngkai dahinna pe tentu mbuat peruntungen i bas ia pepulung pajak. Secara dahinna pe memang maba keberaten man kalak si deban. Terlebih sebagai suku bangsa pe dia kan menjadi antek-antek Romawi. Sebab ia perwakilan Romawi guna pepulung pajak. Jadi secara kegeluhen biasa pe dianggap kalak enda adalah pengkhianat bangsa. Secara perlakuan pe tentuna labo kalak enda nggit rugi untuk jadi pengalo cuke, maka tetapken pemerintah Romawi pajak pasti lebih ipepulungna. Jadi perbahanen e pe me perbahanen si la benar, ras posisina sendiri kin pe enggo erbahanca ia dianggap. Tapi nina, kalak pengalo cuke ndai pe sapih-sapih ia sikeleng-kelengen kang nina. Diterjeng bagi si ngkelengi kam ka ngenca kai kam bedana ras ia. Iulih-ulihi, kai kin lainna kam ras kalak si deban, adi ras temanndu saja ngenca kam si perkuanen. Kalak si la nandai Tuhan pe bage nge perbahanenna. E maka kam arus serta bagi Bapandu si ni Surga pe serta. Biak Dibata ngkelengi. Biak Dibata masu-masu. Biak Dibata setia. Biak Dibata si ermetedeh ate gelah kalak nggejapken keleng atena, em titipken Dibata bas dirinta. Jadi, itu tidak akan pernah lepas sekalipun hati kita disakiti, sekalipun keadaan kita, kehidupan kita diganggu. Hakikat si bereken Dibata man banta la banci sipulahi, Moria si ikelengi Tuhan. Janah mungkin berat kal ari, berat kal siakap e. Tapi harus sicatat bahwa seberat-berat enda ndalikensa, situhuna beraten ka nge adi la kita nggit ngkelengisa. So adi la kita ngkelengisa, berarti nembeh ateta. Nembeh ateta berarti lem-lem kita. Paksa ketika kita ernembeh ate, pusuhta nge si mesui, lebih asa isakiti kalak ndai, siayuken ka sakit, seolah sialemi e, siasui ka ukurta ceda ndai, semaka kita sendiri ikut muat bagin cedai dirinta. Alu bage, situhuna e la nggejapken kiniulin kemulian Tuhan. Jadi kami secara kanam-kanam rusur, ya, adi sitimai kalak mehuli maka meriah ukurta, la kari meriah-meriah ukurta sebab tiap wari lit kalak la mehuli. Adi sitimai kalak senyum rusur maka malem ateta, Ya, tiap wari lit kalak berjut, la kari meriah lalap ukurta bage kin. Adi si timai ngadi kalak megombang, maka senang siakap, la senang-senang so tiap wari kalak megombang, ras seterusnya. Tapi adi nggit kita ngalemisa, nggit kita engkelengisa, ras notoken ia, ya, soal ia, ia ka nge kari ras Dibata, ayukenna ia pe pasu-pasu, tapi silang-langna kita lebe nge sipulahi dirinta i bas rimrimen dosa nari, enggo sipulahi dirinta i bas ukumen Dibata nari, Maria si kelengi Tuhan. Alu bage, adi ban matematikana, semberat-berat ndahikensa ngkelengi imbang-imbang ndai. Situhuna beraten ka nge adi siukutken perukuren medoni ras kinigiten dagingta erlem-lem nandangi imbang-imbangta. Ermusuhen kita ras imbang-imbangta tetap justru beraten ka nge e. Maka seberat-beratna enda marilah silakoken kai si ngena ate Tuhan. Ape denga tersangkut ku bas sekelewetta, Moria si kelengi Tuhan. Ya, maka marilah sebagai anak-anak Dibata, enda me ketedeh ate Dibata silakoken menjadi ciri khas yang cukup luar biasa istimewa. Maka ula kecewa kita, tah uga gia secara komunitas pe banyak kita diganggu, gedung-gedung gereja itutung, dibom. Kadang-kadang gua kin ngenda, bahasa pasarna beruna kin kalak Kristen enda. Lang. Kita rukur 7 kali 70 kali guna erbalas. Tapi kita la ertaktak guna nehken keleng ate man ise pe, seh ku bas kai si gelari i jenda istilah imbang-imbang, Moria si kelengi Tuhan. Janah kalak si bage tentu ia rembak ras Dibata, janah malem pusuhna, lit i bas pasu-pasu Dibata, ertambah-tambah gegeh ngasupen si bereken Dibata man banta guna nehken keleng atena e. E maka, mari sicoba sirenungken kata enda alu kegiatan secara meditatif. Mari siatur pekundulta agak rileks kita. Sicoba sipedauh kerina si banci si ngganggu kita kerinana. Mari ersikap kita, gelah sibengketi meditatif untuk merenungken lebih mbages kai si jadi kebenaran Kata Dibata guna sigeluhken enda. Mari, sope kita bengket ku bas meditatifta enda, ras kari kita lebe ngendeken ende-endenta nomor 477, sada kali ras kita ngendekensa, berikutna kari iiringi kita guna merenungken Kata Dibata alu ende-endenta enda. 477, siendeken sada kali, seterusna kari kita iiringi guna masuk ku bas meditasinta. 477, siendeken. Demi pusuhku, o Tuhan, alu damendu, kuasailah, o Tuhan. Haleluya. Demi pusuhku, o Tuhan, alu damendu, kuasailah, o Tuhan. Haleluya. Moria si kelengi Tuhan. Cakap kalak Karo nina, tentu tinaruh sada gargar nge si banci petiktik. Ertina kalak si rembak ras kita, em si erbansa banci turah ka ukurta cengkal, turah ka ukurta ceda, merasa disakiti hati kita. Mari, i bas paksa enda, kita idilo Tuhan guna ngasup ngalemi si pemena mungkin perbulangen. I bas pengeranana, i bas perbahanen perbulangen. Mari, i bas pusuhta sekalak-sekalak, sibukaken e i adep-adepen Tuhan. Sitalangi pusuhta, sicidahken i ja cekal ukurta ibahan perbulangen. Jenari mari siinget kerna anak-anakta. Tentu maun anak-anakta pe pernah erbahan pusuhta ceda. Arah pengeranana, bage pe arah perbahanenna. Ilawanna kita, la ia mehamat, la ikutkenna katanta, ras erbage-bage si bansa pusuhta ceda. Mari, situriken man Tuhan i bas pusuhta nari kecedan ateta ulih perbahanen anak-anak. Jenari mari siinget teman-temanta sada dahin, teman sebaleng juma, tetangganta, si lit sekelewetta pe. Mungkin lit pusuhta ceda, subuk arah pengeranana, bage pe arah perbahanenta. Mari, sibukaken kena i adep-adepen Dibata, situriken man Tuhan uga kecedan pusuhta, ukurta, perbahanen teman-teman si lit ras kita. Mari ka siinget kena teman subuk i bas Moria, bas perpulungen, bage pe tengah-tengah gereja. Lit pusuhta ceda, erdandanken pengeranana, perbahanenta, ras erbage-bage pengkebetna si erbansa ceda kal pusuhta. Mari, sibelasken e ku adep-adepen Dibata. E maka siinget ka keluarga, sangkep geluhta. Lit i je si metua, lit cimbang, lit beru, kaka, agi, eda, ras mungkin lit denga anak-anak jabu sangkep geluhta si pernah erbansa ceda pusuhta arah pengeranana, arah perbahanenta. Mari, sikataken e man Tuhan i bas pusuhta nari. E maka, genduari mari sitamaken tanta ku bas tententa, tan si kemuhen. Ku je sitamaken kerina, sipepulung kerina, si erbansa ceda pusuhta, bas ukurta. Ula sada pe sitadingken. Sitamaken e, sipepulung kerina, e maka subuk i bas perbulangen nari mari sitama kupanta, kutanta, sicikep pe kesalahen, perbahanen, pengerana perbulangen ku bas tanta, si banca ceda pusuhta. Kesalahen kelepaken anak-anakta, si erbansa ceda pusuh ras ukurta. Bage pe pengerana ras perbahanen teman sada dahin, teman sebalung juma, tetangganta, kerina e sitamaken ku bas tanta. Jenari lit ka pengerana perbahanen temanta, Moria, perpulungen, gereja, mari sicikep kerina e bas tanta. E maka perbahanen ras pengerana sangkep geluhta, taba sengutua nari, bas cimbang, perberun, peredan, kaka, agi ras si debanna. Mari, sijemak, sigelem e bas tanta i bas tententa nari. Enggo sipepulung kerina, mari, alu sora megang, sibuangken kerina. Sada, dua, telu, ah! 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 Enggo menang siakap, enggo sipulahi kerina perbahan-perbahan pengerana kalak si enggo bansa ceda pusuhta. Terpuji gelar Dibata, siendeken ende-endenta nomor 474. 474, siendeken lima kali. Amin. Mari ikutken semalna i bas PA-nta, sisehken persembahenta man Tuhan. I bas si e rende kita i bas ende-endenta nomor 276, 276, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Kuikutken Kam, o Tuhan, Kam kap si perkeleng e. Sabap Kam si mere dalan, dalan perkelin kepe. Ia kap Juru Selamat, Ia kap Penampat. KataNa mekapken tambar, kuasaNa la sibar. Aku jadi si permenang, Yesus kap menangkenca. Pusuhku dame ras senang, Tuhan kap si merekenca. Ia kap Juru Selamat, Ia Mari ras kita ertoto, toto kita. Meriah dingen malem kal ate kami, o Bapa si ni Surga. Enggo iperdamaiken kami Kam, kami ras Kam, Tuhan, alu pengorbanen AnakNdu si Tonggal. Enggo ipekonakNdu kami alu penebusen AnakNdu si Tonggal i kayu persilang. Jadi anak-anak si enggo erdamai ras Kam, Bapa. Janah enggo lit kami atan i bas rarasen persadan kalak si tek anak-anakNdu jine. Ras enggo itamaken Kam biak-biakNdu jine i bas diri kami, engkelengi, ngalemi, setia, maba kebenaren, ketuhu-tuhun, terlebih maba pasu-pasu. Janah rinanken si Bapa anem gia mbue si la bage uga bas doni enda, la ncedai kegeluhen kami. Janah e sebabna maka banci kami terus ndahiken dahin kami, nggeluhken geluh kami. Ras i bas si e pe nanami kami simpar lias ras perkuah ateNdu. Terpuji Kam, Tuhan. Janah i bas paksa enda ermalem ate kami ndatken kesempaten guna mereken persembahen, jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanan, terkhusus pe bas persekutuan kategorial Moria. Bapa, la kami lupa ngendesken diri kami, jabu kami, dahin usaha ras kerina aktivitas si banci lakoken kami, gelah e kena dahin kami alu pusuh si menahang, ergiah-giah semangat, ras lit i bas penugu-nuguNdu, seh maka i bas ndahiken si e pe enggo kami simpar i bas keleng ateNdu. Ulihna la kami cidang ertangkasna simparna perkuah ateNdu, Bapa. Malem ate kami nggeluh, geluh kami tama pujin man baNdu ras pengataken bujur katari paksa pe. Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna kegeluhen gerejaNdu bas doni enda gelah tetap banci nehken ras maba pasu-pasu alu jadi pion perdamen i ja pe lit. Pulahi gerejaNdu i bas perpecahen-perpecahen nari, gelah banci jadi usihen, terlebih pake si maba kedamen i tengah-tengah doni enda pe. Pasu-pasu Kam gerejaNdu, serayanNdu, ras kerina kalak si libatken Kam, la ketadingen kami kerina anggota perpulungen. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Meriah iakap kami, banci kami er-PA sekali enda. Tedeh ate kami gelah i bas sumputenna pe kami atan, terlebih bengket me kami ku bas 10 wari secara khusus kami bas pertoton raduken perpulungenndu kerina. Tuhan, pedauh abad alangen, bereken kesempaten man kami ndalanisa. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna teman-teman kami si lit denga i bas kesusahen, kendelen ate, terlebih irimrim kuasa pinakit. I bas pemulihen i rumah tah i rumah sakit gia. Mari Tuhan pepalemken i bas pinakit nari. Pasu-pasu Kam kerina si sehken man bana. Pulahi i bas karun ate, bereken semangat ketetapen ukur. Jabuna pe ipasu-pasu Kam. Bage me Bapa, perleben bangsa negara kami, raduken pemerintah, raduken perangkatna pe endesken kami ku bas tanNdu. Terlebih bas dinamika berbangsa paksa perpudi enda. Tuhan, ekstra ditantang kebijaksanaan pemerintah kami menyikapisa. Tek kami, o Bapa, la ipulahi Kam. Ras ajari kami rakyat guna mendukungsa kebijaken guna kiniulin perleben bangsa enda. Bapa, enggo erdalan proses vaksinasi. Tapi Tuhan, kepeken langa bo erbansa menurun jumlah kalak si terpapar virus COVID-19. Bapa, pasu-pasu Kam perdalanen proses vaksinasi enda gelah berhasil tanpa efek samping. Ras tetap ndalanken protokol kesehatan memutus rantai penularan e. Kuah ateNdu Bapa, pasu-pasu Kam kami kerinana, atan muat bagin memutus rantai penularan. Bapa, endesken kami ku bas tanNdu. Bapa, i bas paksa enda totoken kami kalak si lit bas kiniseran perbeben. Dananken bencana-bencana si terjadi pe, penahangi bana si berat, petangkas kuasa kekelengenNdu. Bapa, terusi kami dage geluh pendahin kami ku bas tan keleng atendu, terlebih pelaksanaan 10 wari bas pertoton pe si aturken kam arah gerejandu, endesken kami ku bas tandu. Enda dage pingko-pingko kami, enda pertoton kami, raduken persembahen kami, isehken kami bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si la nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man bandu Moria si kelengi Tuhan Yesus. Seh jumpa ka kita bas kegiatan berikutna, terkhusus i bas 10 hari berdoa, 3 wari si lakokenta masing-masing, pekan doanta kari iaturken runggun gerejanta seterusnya. Dibata tetap njujurken kiniulinna man banta kerina. Amin.